Aina petano kisa potu kogeunos na ebalasa kidai tutorio na esoma kalwa ngaleu kotumpwa kinete imurokoluo chaloi RIVHTs. Beda anyanato na raina ne but Akapakino na ko Uganda na raibe no Amuria. So los kanoni ejakine GHT sarai imurokoluo chalo ne buti moro to kale to keke to no kek anoka awainari ngitingi to na cha kaunta kada kan Elwera. So to danya na binga bo jata kedwanya onye tangu ne jata kada na jos kada Elwera to mo kale awo. So los kasanya na da no chapaka parasha na peta kai kwenye naroni. Hea taktiko pitebe erasi no aina peta nuepota jaunun olapalo uniet kalo ikanyita angon kangoli karu kitono karu ilukuminiare kidaka isauni. Lokebe hapo programulo ebunesi alosite angon lapa kelo uniet kala palmo lapa lokanta angon angoni karu. Lokebe kotoni iti kokina alemara iti bichota kwa ko Uganda by okota mokalo ilukuminiare kada kaisu. Lilian Eyal ngeserai RDC na Amuria ido ikeo nitingesi dano Elwera. So as you go to screen and treat, I am very interested in the follow-up to ensure that these people complete their treatment. Are we together? We have so many defaulters sometimes because all of us actually are not good at taking medicines. So let's make them know the dangers and let them check. Once positive, you check up to the end. So on a district like Amuria, it already igabri yon akere bere kani otoma kwa kuna kere. Poke be otoma na Uganda ni area de Elwera itunga kaisuni angini para. Poke be otoma tunga ngona kaisuni joni da itunga tiele takita otoma tunga ngidi akaisuni. Not papa no otoma ene rawani da ni tunga le de kasko pana Elwera bera njono la palo Ainwak ni kede Elwera de Elwera njono la palo suri tumikopana. Nepeta udisiti kere, nepeta umasai tunapisa kenyuni. Elwera adeka ni kopa areo litunganani areka resoni kuyapie bobichi oshepike. Dabo Elwera adeka ni yarinoi konyara inu akunusek epedoritunganani adomunamukian kongaleuni. Kanuka TV East, Patrick Eteu kwa Amuria.